Ángeles, este video les traigo mi primer unboxing comentado de este paquete que compré por Mercado Libre. Me salió unos 199 pesos, prácticamente 1000 pesos, y espero que les guste. Yo ya les iba a traer unboxing antes, pero iba a ser el primero del Xbox One. Y luego iba a traerles el unboxing del paquete de mapas de Halo 2 clásico, pero no se pudo. Pero les traigo este unboxing, que de hecho ya les había prometido que lo iba a subir, que es el brazalete de Altair Inverlahat de la saga Assassin's Creed. Bueno, empezamos abriéndolo, mientras les voy comentando de unas cuantas cosillas. El próximo gameplay va a estar subido en unos días. Yo batallé un poco con la grabación. Mucho cuidado. Aquí está de donde me lo traen. Se llama Spirit. Va a ser una tienda de disfraces. Costó costó $30. Y aquí está su protección. Y aquí está el brazalete de Altair Inverlahat de la saga Assassin's Creed. No perdamos tiempo, vamos a abrirlo. Con mucho cuidado. Vamos a poner la caja, la voy a guardar y aquí está. Aquí está el guantelete. Está chido. Esto, tenemos que estar seguro. Vamos a ver. Wow. Por lo que vengo viendo, tiene un pequeño fallo, lo cual es, ven, está el puño cerrado del guante, lo cual va a causar de que al momento que me lo ponga y yo abra la mano, esta cosa se va a inflar, ya que tiene para que no mantenga el puño cerrado. Está chido, güey. Bueno, me lo voy a probar y ahorita regresamos. Bueno, aquí está el brazalete, como lo venía diciendo, ¿ven? Esta parte se infla, lo cual no se ve tan bien que digamos, o sea, más para que tenga el puño cerrado, tiene un seguro, para que escuchen, así se activa la hoja. Y aquí no se sale. Y esta cosa pues, también estorba un poco, lo cual no me permite mucha movilidad. Como ven, está muy bien grabado. Está muy bien grabado. Aquí lo veo todos los asesinos, lo cual se ve muy guay. Muy guay. Bueno, ahora sigue un asesino, perra. Bueno, esto ha sido todo. Gracias por ver el video. Suscríbase, activa la campanita, sígueme en mis redes sociales, que trataré de dejarlo aquí en la descripción. Y pues yo me despido. Ángeles les ha hablado hasta el infierno de Jumpers. Bueno, esta vez, traten el infierno, asesinos. Adiós. Bueno, una última cosa antes de irme.
Si les llama la atención comprarla, cómprenla por Mercado Libre. La verdad, está muy buena, está de muy buena calidad, al menos para mí. De hecho, aquí en la caja, aquí, es producto oficial de Ubisoft, lo cual me viene bien. Cómprenlo. Yo tengo un amigo, no sé si lo conozcan, ya me ha hablado Tony Jorge de él, que es Omar Romero Hernández. Quiero mandar a hacer una armadura, la cual es de Linda 058 del equipo. Y pues voy a mandar a hacer ahí con él la armadura y espero que les guste. No, ya me despido. Gracias por el video. Ángeles solo les ha hablado. Trate de infierno, asesinos. Adiós.